Dah, pening aku ado laki dio kau. Mak, anu, Mak, tegur dio, Mak. Iyo. Lagi tegur dio. Ado duit masuk. Iyo, Mak. Ah, iyo, iyo. Makonyo anakku, eh. Jangan sebayo lemak anak wong kene. Kau tu nah, nah, nasi. Ah, habis. Ya, aku tak terti omongnyo, ngapo kau cecau ni? Ado tak ado ya, ayuk ipar tu, eh? Oke lah pulo nak ngulangi adek iko. Udah. Oi, jago, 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 lah kelam, lah kelam. Siap. Siang hari ya. Hidup tu lah kamu itu. Siap, siang ni ke. Siap, siap, siap. Jago, jago. Hoi, Kak. Jagolah, Kak. Lah siang hari kini. Oh. Kalu rezeki kamu dipetuk ayam belum jago bae hari. Oh, dah. Jam berapa, Lek? Adek tadi, Kak, dari Tanjung Semutik itu jam 5.30. Kalu bae hari lah jam 6. Oh, masih gelap. Mana ipar, Kak? Tahu deh, semalam lah dijemput laki ya. Kalau balik. Nah, Kak, Sariko ini tu nak pergi ke Malaysia. Hati adek ko rasa lega, Kak. Tak naruh lagi yang nak ganggu kamu iko. Oh. Oh, Dek, kau dengan Eni tu bae lagi cak cemburuan. Memang Sariko dia pergi ya? Mak, aku mohon restu dari kamu, Mak, ya. Mintalah aku di Malaysia tu berhasil, Mak, eh. Doakan aku, Mak, ya. Amin. Ya, Nak, kau tahulah, umak tak perlu senang di kau pergi ke Malaysia tu. Cuma yo, men kau tak kena ditegah kata acak jugo, Nak. Marakela kau nak ke Malaysia. Mak, bak mano kalu aku rindu, Mak? Nah, Nak, ye, baik-baik laku kau, Nak, ye. Doakan umak supaya sukses, Nak, di sano, ye. Biar kau lemak ke gini, Nak. Iya, Mak, aku doakan kamu terus, Mak, eh. Doh, Ni, lah lewo kau ko, alangkah teganyo, Ni, kau ninggalke anak kecik bak iko, Ni. Cucungku kau. Lis, jadi mun Eni pergi ke Malaysia ko, siapo kancomu, Lis? Tak tahu lah, Mak. Aku iko nak belaki, belum ado yang galak. Nak beranak, belum ado laki. Ya, Nak, sabar-sabar bae. Kalu kau nak ke Turki tu, kalu kejauhan gino. Ya, Mak. Bapak begesah dengan kamu iko selalu tak nyambung terus. Ica, bak mano umak ku jadi pergi? Ya, bak mano lagi, Runi? Tak apo-apo lah, nak ku pergi tu. Tapi bak mano, Ca? Umak ku lamo balik, oh. Runi, sabar-sabar bae, kito ni pagi kau tu pacak jugo doakannyo. Iyo, Kak. Ngapo kamu nanyo-nanyo? Apo kamu nak milu nganterke dio? Dasar bae, Dek, nanyo bae. Mantuku, kemano ayukmu iko ni, Mbak? Tadi lihat biji matonyo. Tak tahu, Mak. Semalam tu habis kamu belokak-lokak pebakaran apo tu, dijemput laki cak, ah. Tak ado ngomong dengan kamu balik. Tak tahu lah, kate aku tetiduk tu, tak perlu tahu apo dio lah balik apo belumnyo. Dah biar lah, Mak. Tak kesian pulo kamu di aku. Kapan ado ipar tu banyak nian gaweku. Makonyo aku kemari belari tu. Oh, jangan begitu, Dek. Kapan ayukku tu ayukmu jugo berarti. Deh, iyo, Kak, aku tu tahu. Cuman ayuk kamu tu galak banyak kendak, aku lesu tu. Sudahlah, kamu orang duo iko pening utakku, rentok babok, rentok babok terus, tak berhenti lagi. Payo bebenaran jugo idup nunggu dunio iko ni. Aman-aman bae, apo mano pecah bae iko. Astaga, aku ko belum lah mandi, mano nak pergi, gopo pulo lah. jugo. Kayu keno basah galo lah ujan semalam ni. Ya, boleh tekain-kain ni. Yo, adek keno masak, Kak, nah. Lihatlah, nah, kayu iko ni basah galo. Mak mano iko nak ngidup ke api ke ni? Oh, Dek, ayo kayu basah bae itu kau lagi cek ngoceh-ngoceh. Kesabaran bae kagi. Pacak lah aku ngeringinyo. Ado tu yang aku kering tu. Ya sudah, Kak, cepat ambek lah, Kak. Adek keno bemasak, Kak. Nak masak makanan lauk kesukaan kamu. Hot kasam. Cepat ambek lah. Ca, aku nak ngari gedeku dulu. Kalu umakku lah pegi. Ya, ayo. Lis, uji ini nak ke pegi ke Malaysia, kau tahu di kabarnyo? Oi, Mak, kito semalam makar ubi tu, jolah lah, Mak. Itu tu, perpisahan Eni nak ke Malaysia itulah. Oh, bukan, amen nak ke Malaysia tu nak ke Muaro iko lah. Oh, oi, Umak, ke Malaysia, iya, Mak. Ah, pening aku, dah. Mak! Mak, jangan tinggali aku, kamu tak kasihan dengan aku. Bak mano umak tak pegi, Nak? Kau nak makan, nak sekolah. Kau baik-baik laku bae, Nak, ye. Doa ke be umak. Nah, kering, ah. Kering ni, kena. Ngapa, Dek? Lihatlah, Kak, orang dua beranak itu, Kak. Merasa sedih juga aku, Kak, melihatnya, Kak. Apa kakak ke Malaysia juga, Dek? Lemak, pacak mencari duit juga aku sana. Oh, kendak kamu nian, eh, nak ngancoi si Eni tu, eh. Oh, kalau mak ngutus kamu, pakai Eni kau. Dengan apa yang dua beranak itu? Alang pacak sedihnyo. Mak, gede bak tak naro. Iyo, nakku, gede tu tak tahan hati, tak tega melihat umak nak pegi ko ni. Oh, ini jadi kau nak pegi nian ke Malaysia tu? Ya Allah, ni sedihnyo kami jadi kami tinggal oleh kau. Cuma kami ke pacak berdoa bae untuk kau. Semoga kau kagek dapat laki di situ, ya. Oi, salah, Muk Ro. Jangan doa kayak itu. Doakan aku ke ni biar cepat dapat oleh gawe, agar ada rezeki nak hidupi anakku. Ya. Eni. Ya, ati, ati. Ni, aku maaf bae ni, eh, dengan kau, eh. Aku galak nyaket kau, eh. Eh, jangan dendam dengan aku, eh. Yo, men ado duit kau tu kirimi kami kan ni. Roni, aku nak milu pelaan. Anakku, anakku, anakku. Ngapo, Pa, kau sedih di anakmu nak pegi ke, Pa? Iyo, Nur, anakku kau ngejamke diri nak ke Malaysia tu, Nur. Ai, Pa, kau ke anak kamu aro lagi kau sedih ka? Oh, si Pekak ika pening aku. Pekak kau. Pekak kau ni. Mak, itu Mak De. Coba kita lihat, ngapo Mak De kamu tu? Ngapo? Nak, kau nak pergi-pergilah, tak usah lihat aku, Nak. Tak usah lihat aku, Nak. Oi, Mak, jangan sedih, Mak. Doakan be aku ni, Mak, ya. Iya, kami cuma doa bae, Mak Eni. Semoga dapat duit banyak, Mak Eni, ya. Oh, aku sedih ninggalke kamu, Mak. Ni, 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 sudahlah ni, ni. Kita puntalan ni. Pergilah, pergilah kau jauh-jauh. Pergilah kau, tak kena tengah kau. Dadah. Aku pergi, galau-galau, eh. Dadah, Ni. Dadah. Dok, dok. Umak. Selamat tinggal, anak. Biarlah cucumu dia, biarlah cucumu.